Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 10 Disembor 2021, aijjar ziyán news eriya, Bormar NUG government, CRPH, CDM, general strike goróiya ókkol ar Bormar all public ókkolore aijja din ibát silent demonstration, silent strike goríbolla buli declaration goijjé. Nationwide mani fura decítta ókkolore Bormar military ókkole bekanuni manúic ókkol Sagaing Deng oddo endilla zaga ókkolot mass murder goredde tolla buli, ziyata life manúic ókkolore mari feledde tolla buli. Tóile yíanor zoriya de asé nationwide fura Bormar decór mazé de asé silent demonstration goríbolla, silent strike goríbolla, public ókkole nizor nizor zagat tíyaiyóre nize nize protest deháibolla buli, terrorist Min Aung Hlaing group or against or mazé tíyaibolla buli, tóile nationwide de asé declaration goijjé, aiyédde Disemboror 10 tarík, zibar din, aijjar din, ibáre all Bormar mazé protest goríbolla buli tóile dhak diyé. Tóile silent strike olla buli dhak donor zoriya Amerikar ambassador ziba Yengomot asé, ibar torfóttu Amerikar decítta ókkolore 10 tarík Disemboror din ibát tóile beci saiyóre solíbolla alert zari goijjé. Tóile 10 Disemboror mazé Bormar mazé óibo de silent strike ziba solíbo, ibar mazé bout dhoilla kisimor kisimor torika loiyóre protest stand up ókkol zaga zagar mazé goríbo. Etolla ibar mazé military ókkole de asé guli salait fare, military ókkole hamla gorit fare, dóro hamla gorit fare. Etolla Amerikar ambassador or torfóttu Amerikar decítta ókkol zin Bormar bútore asé, tarare alert zari goijjé de ki, tuáñra nela gola no goijjó, 10 taríkka din ibát road or mazé solafira no goijjó buli hoiyóre tara de asé statement nelai diyé. Tóile 10 taríkka ziba din, ibá de asé silent demonstration, silent strike olla buli dhak diyé de etolla buli, ese Rohingya hísafe añára Bormar decítta hísafe añárattú yó hók bone, right bone, Bormar ze honó zator do koumor bútore zodi duk fadde óile tarare hande han milaiyóre, solidarity deháiyóre, tarar loiyóre ate at milaiyóre, añárattú yó tarar fúañti tíyonor zorurot buliyóre, añára yó de asé yíanore hétolla ese Rohingya community hísafe añára yó de asé Bormar decítta ókkolor fúañti así de etolla añára silent strike goríbolla refugee camp Bormar bútore asé, baáre asé, beggúne ze ziyántu fare yíantu 10 tarík Disemboror mazé Borma decítta ókkolor fúañti ese Bormar decítta hísafe añárattú yó right asé de tolla buli, añára yó solidarity deháiyum buliyóre yían de asé añára yó faisala goijjí, ese añára yó tweet goríyóre do, ar de asé page ókkolor mazé añára silent strike or de asé ze karubai ókkol asé, inore añára goríyum, ar kemottu faredde óile onora yó photo ókkol endilla silent Bormar decítta ókkolor fúañti añára yó solidarity así de yíanore de asé zahir goríba buli acá gorí. Tóile ehónor ziyán news eriya, Pale Township or mazé People Defence Force loire Pesu Kakwere Tamado loiyóre Bormar military loi maramari óiye de, ére de asé 20 zon military mari félaiye de yíanore de asé news or mazé aiccé. Pale Township, the military and the People Revolutionary Army loiyóre maramari óiye de ére de asé, battles on the 20 soldier were killed, mani 20 zon military mari félaiye de etolla yíanore de asé news or mazé aiccé. The military council army 10 surrenders de asé, ére 10 zon surrender ó de asé mara giyé de yíanore de asé, ziyán niki Magway region or mazé Chau City hoó de yíanor mazé Sagaing region ot do tóile maramari óiye de yíanore King e village hoó de yíanot aijja de asé binna 10 baze maramari ónor zoriya tóile 20 zon military mari félaiye de yíanore news or mazé confirm goríyóre tuille. Tóile yar bade ziyán news eriya Mandalay, Yangon, Sagaing, Magway, Irrawaddy zaga inor mazé aijja de asé thuor ókkol beca beci neeliyóre protest stand up ya deháiye de yíanore de asé news or mazé aiccé. Tóile Shwedagon Sayadaw ókkol, dhoóñr dhoóñr Sayadaw ókkol de asé neeliyóre protest deháiye de yíanore de asé news or mazé aiccé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news iriya, Chin state or mazé mare mari félaiye landmine or zoriya dase gura bosóror nisor gura fua foijjonto dase injury goijje, théng giyé goi buliyóre dase news or mazé aiccé. Ma mari félaiye ar her 2 years old child, mane 2 bosóijja fua dase, who had legs, théng foijjonto giyé goi gura 2 bosóijja fuar. Tóile endilla aró ezzon injury óiye buliyóre news or mazé aiccé, mare mari félaiye landmine furaiyóre, tóile 2 bosóijja gura fuar théng giyé goi. Tóile Yangon town or mazé military informer hísafe ekzonore dase shot dead, mane 20 township on the outskirts Yangon town or mazé Thursday, mane goto hailla mari félaiye buliyóre dase, aijja bicibbar din, Thursday, bicibbar din mari félaiye buliyóre dase, near the tea shop, mane dase sá duanor hañsar mazé police station or dhake mari félaiye buliyóre news or mazé aiccé. Yangon town or ekkán Mangla Taungmyo town or dase police station or mazé bomb blast onor zoriya dase injury óiye, mara giyé de hóbor nai buliyóre news or mazé aiccé, ei hísafe yíano, ei hísafe news hísafe hoiyé. Anti-military group Myanmar calling for nationwide silent strike. Tóile yar bade dase declaration of the anonymous of all guilty verdicts. National Unity Government ottu dase tara declaration nelaiyóre tara dase National NUG government e President U Win Myint odda State Councillor Daw Aung San Suu Kyi re dase political activist ókkol, including the innocent member ókkolore ethnic group or biased law courts. Tóile tarattu ze niki guilty hísafe tarare hosurban torar yián dase bekanuni buli National Unity Government e statement nelaiyóre dase tarar statement or mazé, press statement or mazé hoiyé de yián dase statement or mazé leikké. Tóile yar bade dase ziba niki Bormar National Unity Government or, NUG government or dase Minister U Win Myint e ase, ite hoódde ki, it is time for UN member state. Ehón dase UN or dec ókkolottu ehón dase dictatorship Bormar ele ziba niki military ase tarare elimination goribolla buli, tarare dase boycott goribolla buli zorurot óiye buliyóre dase ibar statement loiyóre U Win Myint e hoiyé de yiánore dase ibar statement or mazé leikké. Sagaing Daingor Yamarbin hoódde ziyán niki town ase, Sedigo Sayadaw, which had often been the camp by the military, was attacked. Tóile People Defense Force odda Yamarbin hoódde PDA ziba ase, People Defense Army, tóile KNA PDF odda tara maramari goijjé buliyóre, tóile tarar official statement loiyóre hoi deháiye. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news iriya, Women Peace Network or dase tarar, Women Peace Network tarar torfottu press release goijjé, civil society organization ókkolor torfottu condemn goriyóre military junta genocidal tribal restructure. Tóile Bormar mazé ehón soledde Bormar military ókkole am public ókkolore mari féladde etolla buli, am public ókkolore mari féladde etolla buli, tóile Bormar public ókkolor fúañti añára solidarity así buli hoi Miss Wewenu Utung King, King Umar tarar torfottu statement nelaiyóre dase yián hoiyé de news or mazé aiccé.